Maiv an bingv nyei njuov nyei zipv, aengx maaih norm mbuox heuc Siex Maengc Zipv, aav lamh taux aqv. Sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng oix bingx jienv lorz qangx daix Yesu, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex zuangx mienh. Wuov zanc Saadaan bieqc Yu^ndaatc nyei hnyouv. Wuov dauh Yu^ndaatc, mienh yaac heuc I^saa^kaa^li^otc. Ninh zoux Yesu nyei 12 dauh sai-gorx nyei yietc dauh. Yu^ndaatc ziouc mingh sai mienh bieiv, caux goux zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei baeng-bieiv wuov caangh laangh hnangv haaix nor haih zorqv Yesu jiu bun ninh mbuo. Wuov deix mienh a'hneiv haic yaac laengz bun nyaanh ninh. Yu^ndaatc ziouc laengz aqv, ziouc lorz qangx, dongh zuangx mienh maiv yiem nyei ziangh hoc, zorqv Yesu jiu bun ninh mbuo. Jiex maiv an bingv nyei njuov nyei zipv, dongh oix zuqc daix Yungh Dorn nyanc Siex Maengc Zipv wuov donx nyanc hopv nyei hnoi taux aqv. Yesu paaiv Bide caux Yo^han mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc mingh mbenc Siex Maengc Zipv wuov donx nyanc hopv daaih bun mbuo lomh nzoih nyanc. Ninh mbuo naaic gaax Yesu, Sai-Diex oix yie mbuo mingh haaix mbenc? Ninh dau, Meih mbuo bieqc zingh wuov zanc ziouc maaih dauh mienh ndaam norm dapv jienv wuom nyei nie-ha'louh daaih buangh meih mbuo. Ninh bieqc haaix norm biauv, meih mbuo gan jienv ninh bieqc, yaac naaic gaax biauv-ziouv, Sai-Diex naaic, ninh caux ninh nyei sai-gorx oix zuqc yiem haaix qongx biauv nyanc Siex Maengc Zipv wuov donx nyanc hopv. Biauv-ziouv ziouc dorh meih mbuo faaux mingh mangc gu'nguaaic wuov nzangh biauv, maaih qongx jangv nyei, nyungc-nyungc maaih nzoih nzengc. Meih mbuo yiem naaic mbenc aqv. Ninh mbuo ziouc mingh buatc nyungc-nyungc doix Yesu gorngv nyei waac. Ninh mbuo ziouc yiem wuov mbenc Siex Maengc Zipv nyei hnaangx. Taux nyanc nyei ziangh hoc, Yesu caux ninh nyei gong-zoh mbuo faaux dieh nyanc hnaangx. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Yie maiv gaengh zuqc siouc kouv. Yie za'gengh oix caux meih mbuo nyanc naaiv donx Siex Maengc Zipv nyei hnaangx ndaangc. Yie mbuox meih mbuo, yangh naaiv jiex yie maiv nyanc Siex Maengc Zipv nyei hnaangx, zuov taux naaiv donx hnaangx nyei zien eix leiz dunh yunh nzengc, se dongh Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc, yie cingx daaih aengx duqv nyanc. Gorngv liuz, Yesu zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih laengz zingh Tin-Hungh yaac gorngv, Zipv naaiv norm zaanv mingh bun nqoi yietc laanh hopv deix. Yie mbuox meih mbuo, yangh naaiv jiex yie maiv hopv a'ngunc diuv, zuov taux Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh cingx daaih aengx hopv. Yesu zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc maeqv nqoi bun sai-gorx mbuo, yaac gorngv, Naaiv yie nyei sin, se weic meih mbuo siev nyei. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv zoux weic jangx yie. Nyanc liuz hnaangx, Yesu aengx zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiez nyei siang-ngaengc waac, se weic meih mbuo liouc cuotv daaih. Mangc maah! Oix maaic yie wuov dauh nyei buoz caux yie nyei buoz juangc dieh lorngx jienv. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix zuqc ei Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc daaih nyei guei seix, mv baac maaic yie wuov dauh zungv zuqc kouv aqv. Sai-gorx mbuo ziouc laanh naaic laanh, ninh mbuo haaix dauh oix zoux cuotv naaiv deix sic. Sai-gorx nzaeng jiez daaih gorngv, yiem ninh mbuo mbu'ndongx oix zuqc funx ninh mbuo haaix dauh zoux hlo jiex. Yesu mbuox ninh mbuo, Janx nyei hungh gunv jienv baeqc fingx, zoux jien-fouv wuov deix, baeqc fingx heuc nzie mienh nyei gorx-youz. Mv baac meih mbuo maiv horpc zuqc hnangv naaic. Meih mbuo haaix dauh zoux gauh hlo jiex, wuov dauh oix zuqc zoux hnangv gauh lunx jiex wuov dauh. Haaix dauh zoux bieiv, wuov dauh oix zuqc zoux hnangv bou nor. Haaix dauh zoux gauh hlo, zueiz jienv nyanc wuov dauh fai liuc leiz wuov dauh? Zueiz jienv wuov dauh zoux gauh hlo maiv zeiz? Mv baac yie yiem meih mbuo mbu'ndongx hnangv fu-sux nyei mienh nor. Yie buangh zuqc kouv meih mbuo caux yie yiem, maiv guangc yie. Yie nyei Die hnangv haaix nor zorqv norm guoqv bun yie, yie ziouc hnangv wuov nor zorqv norm jiu bun meih mbuo, se weic bun meih mbuo yiem yie nyei guoqv Caux yie juangc dieh nyanc juangc dieh hopv, meih mbuo yaac duqv zueiz weic siemv wuov deix 12 fingx I^saa^laa^en Mienh. Simon aah! Simon, muangx oc. Saadaan duqv Tin-Hungh nqoi nzuih seix meih mbuo yietc zungv hnangv mienh nyomz cuqv nor. Mv baac yie zungv weic meih daux gaux tov Tin-Hungh bun meih sienx wuonv, maiv tuix. Meih aengx nzuonx daaih lorz yie. Meih oix zuqc tengx meih nyei gorx-youz henv jiez daaih. Bide dau, Ziouv aah! Maiv gunv bieqc loh, maiv gunv daic, yie ziangh yaac caux meih yietc ndui, daic yaac caux meih yietc kuotv. Yesu gorngv, Bide aah! Yie mbuox meih, ih hnoi jai maiv gaengh nqaaix, meih oix gorngv buo nzunc meih maiv hiuv duqv yie. Yesu aengx naaic gaax ninh nyei sai-gorx mbuo, Yie paaiv meih mbuo mingh wuov zanc, yie mbuox meih mbuo maiv dungx dorh nyaanh mbuoqc, yaac maiv dungx dorh mbuoqc dapv ga'naaiv fai dorh heh. Meih mbuo caa haaix nyungc fai? Ninh mbuo dau, Maiv caa haaix nyungc. Yesu gorngv, Mv baac ih zanc haaix dauh maaih nyaanh mbuoqc fai dapv ga'naaiv nyei mbuoqc oix zuqc dorh jienv mingh. Haaix dauh maiv maaih nzuqc ndaauv oix zuqc maaic ninh nyei domh lui maaiz zung. Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ninh zuqc funx caux zuiz-mienh fih hnangv. Yie mbuox meih mbuo, naaiv joux waac oix yiem yie cuotv daaih, zungv cuotv jienv aqv.